بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين وبعد. Псы щыӏэщ иджы, ауэ а псыр къигъэсэбэпу щытмэ, андезкӏэ къигъэсэбэпмэ е гъусылкӏэ къигъэсэбэпу щытмэ, езы зэфэн псы щыӏэжыну, псы хуэлӏэну, е и псэущ, и унагъуэм дэт псэущхьэ щыӏэ. Ауэдэм дэ дауэ феплърэ? Тэмэмым къищтэну. Тэмэм. Ар иджыпсту занщӏэу хуэлӏэу щытми псы, иужькӏэ хуэлӏэжыну тешыныхьэми тӏури зыщ дэ. Ирипщэфӏэну, яни псы хэмыту хъунукъым иджы ипщэфӏыну. Ар ипщэфӏу имышхыу щытмэ, и зэран къекӏыну, ауэдэм и дежкӏи ар япэ игъэщыпхъэщ. Ауэдэкъэ псы щыӏэщ, ауэ псыр къызэрипхын. Псыкъуийм къызэрипхын щыӏэ, пэгун щыӏэ, е кӏапсэ щыӏэ, ар икӏи щхьэусыгъуэхэм щыщ. Тэмэм. Е зы нэмэз гуэрым урихьэлӏа, а нэмэзыр иджысту занщӏэу умыщӏу щытмэ, иужькӏэ пхуэпшыныжынукъым ар, плъэкӏынур ежьэжыну, андез къэпщтэхукӏэ. Ауэдэм и дежкӏи андез къомыщтэу тэеммум къыбощтэри ухоувэ, жыӏа. Ара? Абы и щапхъэр? Жэназымрэ гьидымрэ. Жэназымрэ гьидымрэ нэхъ къыхагъэщыр. Жэназыр блокӏ. Джумыӏэм и пӏэ сыт къиувэр? Шэджагъуэ и пӏэ къиувэрэ, хьэмэрэ джумыӏэр шэджагъуэм и пӏэ къиувэрэ? Тӏум хуэдэуи мэхъу ар, ауэ ара сытым икӏи зыр адрейм и пӏэ иувэ. Тэмэм. Ауэ жэназым теухуауэ мыбы къыщынэмыщӏа жери цӏыху гуэр хегъэщ. Хэт ар? А? Модэм тэеммумкӏэ ищӏым нэмэз жаӏэ. Адэ андез къещтэри. Уэлий жаӏэ. Лӏа, лӏам нэхъ пэгъунэгъу дыдэу щыт цӏыху. Нэхъ зейр, лӏар зейр. И ӏыхьлы нэхъ гъунэгъу дыдэр. Абы япэ зыри ищыну хуиткъым дэ. Уэ абдеж цӏыхушхуэ гуэр кърихьэлӏауэ щытмэ, абы и ӏуэхур щхьэхуэ, ауэ жэназым ара нэхъ къызытехуэр. Абы нэгъуэщӏым хуитым хуит хуищӏыжам абы и ӏуэхур щхьэхуэ, ауэ мыра къызытехуэри, абы япэ ищыну зыри хуиткъым. Япэ ищрэ зыгуэрым ищӏауэ щытмэ, езым трищӏэжыну хуит щыӏэ езы Уэлий. Ауэдэу щыщыткӏэ, абы ар зыгъэпӏэщӏэн зыри щыӏэкъым. Пӏащӏэу занщӏэу щӏыхэувэн щыӏэкъым, жаӏэ. Тэмэм? Езы кхъэм территорием тэеммум щыпщӏыкъым. Хъунущ, щӏэмыхъунур. Хъунущ. Икӏа иужь, дэ, дэ, аращ упшыныжын жыхуаӏэжыр икӏа иужь. Абы нэс си гугъэ дызеджар ара? Адэкӏэ ещанэрей шэртӏыр. Ара ещанэра шэртӏыр? Япэрей шэртӏыр сыт? Ниетра. Етӏуанэр щхьэусыгъуэ. Ещанэр тэеммумыр щӏым къыхэкӏа гуэркӏэ къэпщтэнщ. А къыхэкӏари къабзэу щыту. Тэеммумыр щӏым къыхэкӏа гуэркӏэ къэпщтэн, а къыхэкӏари къабзэу. Псалъэм и хьэтыркӏэ ятӏэ, е мывэ, е пшахъуэ. Мис ахэр щапхъэура? Армырауэ пхъэкӏэ, пхъэ хуэдэ гуэркӏэ, е дыщэ, дыжьын, е нэгъуэщӏ гуэркӏэ тэеммум къапщтэ хъунущ. Ар аращ. Къабзэу щытын хуейщ-тӏэ, ар къызыхахыжар езы Къурӏэнми къыщокӏуэ ауэдэу. Фэтэеммэму саидан тӏэйибэн. Саидыр щӏым къыхэкӏара, тӏэйибыр къабзэра. Щӏым къыхэкӏа къабзэмкӏэ къафщтэ жери. Хьэдисхэми къыхощ ауэдэу, къабзэмкӏэ жери. Тэмэм. Щӏым къыхэкӏауэ щӏыжыӏар абы и дэлилыр, мис нетӏэ жысӏара аятыр. Итӏанэ Бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмэм адрейхэм кърамытауэ сэ къызатащ жиӏэ хьэдисым, щӏыр мэжджыту икӏи уигъэкъабзэу схуищӏащ, жи. Щӏыр. А? Ани щӏыр щӏым щыщу. Тэмэм. Иджы ар зэзыхэбдзынур а щӏым щыщымрэ щымыщымрэ, жаӏэ. Мафӏэ лъэӏэсу щытмэ, ткӏууэ е къэшу, зигъэшу щыту щытмэ, ар щӏым щыщым, жаӏэ. Къывгурыӏуа? Мафӏэ лъэӏэса иужькӏэ ткӏууэ е зыкъигъэшу щыты щӏым щыщ. Е сахуэ хъумэ, исрэ сахуэ хъужмэ. Сахуэ сыт урысыбзэкӏэ? Тэмэм. Мис ахэр щӏым щыщым. Абы нэмыщӏыр щӏым щыщра? Къывгурыӏуа? Щы хъуа жыхуэтӏахэр? Мафӏэ лъэӏэсмэ, къош. Мафӏэ лъэӏэсмэ, мэткӏу. Мафӏэ лъэӏэсмэ, ес. Сахуэ мэхъу. Мис абыхэм къыщынэмыщӏахэр щӏым щыщ жаӏэ, щӏым щыщ. И щапхъэм ес а жытӏахьэра, ятӏэ, сабэ, нывэ, пшахъуэ, мис ахьэра. Тэмэм. Иджы а щӏым къыхэкӏа къабзэр мывэ пэтми нэгъуэщӏми мэхъу жытӏа щыхъукӏэ абы и щхьэм сабэ телъын хуейкъым, жаӏэ. Къывгурыӏуа? Сабэ телъын хуейкъым. Атӏэ сабэ темылъми, мывэ джафэм е мывэ тхьэщӏам е щӏыр тӏэкӏу псыӏэу сабэ и щхьэм темылъ, лъэӏэсми зыри сабэ къыкӏэрымыпщӏу щыту щытмэ, абы щхьа къэмынэу тэеммум къапщтэ хъунущ. Къывгурыӏуа? Щӏым щыщ къудейуэ щытмэ, улъэӏэсамрэ лъэӏэсри, еӏусри зыщыпхуэжу щытмэ, абыкӏэ зэфӏокӏ. Къывгурыӏуа? Аращи, сабэ къэплъыхъуэн хуей. Ари къызыхахыжар Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассаламым а тэеммум щтэкӏэр цӏыхум къащригъэлъагъум щыгъуэ щӏым теуэри, теуа иужькӏэ и ӏэм кӏэрылъыр кӏэригъэщыщыжащ, жери къыщокӏуэ. Кӏэригъэщыщыжакӏэ абы ухуэмейуэра? Ар лейуэра? Абы къыхахыжауэ жаӏэ. Тэмэм. Ауэ дауикӏи сабэ телъу щытмэ, ар нэхъыфӏщ. Ар щӏэнэхъыфӏыр ауэдэуи къызыхэхуэ хьэдис гуэрхэр щыӏэ. Итӏанэ щӏэныгъэлӏ гуп, нэгъуэщӏ гупым жаӏауэ щыӏэ. Сабэу щытын хуей ӏэмал имыӏэу жари. Сабэ телъын хуей жари. Ауэ мыдрей, мыдрейра нэхъ пэжыр, Тхьэм жиӏэу щытмэ, щӏым къыхэкӏа дэтхэнэ зыми сабэ телъ темылъ щхьэ къэмынэу хъунущ. Сабэ къудейкӏи хъунущ, жаӏэ. Сабэ къудейкӏи. Сабэ къудейкӏи хъуну. Псалъэм и хьэтыркӏэ, щыгъыным сабэ кӏэрылъи, абы утоуэри, сабэ къыкӏэрокӏ. Е зы къыкӏэрыбогъэлъэщри щӏым телъэлъа иужькӏэ, е щӏым е нэгъуэщӏыпӏэ телъэлъа иужькӏэ, абы уоӏусэ. Е унэ къыбопхъэнкӏри, ари хъуну. Е унэ якъутэжа, абы сабэ ищӏа, ари хъунущ. Е жьы къепщэри сабэ къиӏэта, а сабэ къиӏэта уи нэкӏумрэ уи ӏитӏымрэ къалъэӏэсрэ тэеммум неткӏэ уи нэкӏумрэ уи ӏитӏымрэ ӏэр ящыпхуэжу щытмэ, ари мэхъу жаӏэ. Къывгурыӏуа? Хэкӏыпӏэ ӏэджи иӏэ. Хэкӏыпӏэ? Фӏей, зэрыфӏей пщӏэуэ щытмэ, хъуну. Зэрыфӏейр умыщӏу щытмэ, хъуну, ара? Умыщӏу щытмэ, къабзэра, а? Тэмэм. Итӏанэ ятӏэу ятӏэ цӏынэр зэреджэ псы, псы зыхэтым. Мис апхуэдэу псы куэду хэту щытмэ хъуну, ауэ псыр мащӏэу хэту щытмэ, ари хъунущ. Аращ ещанэрей шэртӏыр. Сыт ещанэрей шэртӏыр? Щӏым къыхэкӏауэ, а? Щӏым къыхэкӏауэ къабзэу щытын, а тӏур зэгъусэу къокӏуэ. Ар тынш ӏуэхур. Цӏыхур къытехьэлъэу щытмэ, мэтэлэм адэкӏэ сымаджэщым щӏэлъ блын, блын иӏэ. Мис мыуэду. А, мори хъуну? А сивоскэ сыт зыкӏэрылъхьэ. Ари хъуну? Е ауэдэ имыгъуэтмэ, зы нывэ. Зы нывэ щӏахьэрэ, абы еӏусу щытмэ, ари хъуну? Хэкӏыпӏэ ӏэджи иӏэ. Тэмэм, еплӏанэрей шэртӏыр. Мэсхь зыхуищӏын хуейхэр псори зылъигъэӏэсын хуейщ. Сыт зыхуищӏын хуейхэр? И нэкӏумрэ и ӏитӏымрэ. Псори зылъигъэӏэсын хуейщ. Тӏэкӏунитӏэ къэнауэ щытмэ, хъуаӏым жаӏэ и тэеммумыр. Хъуаӏым и тэеммумыр. Абы щытмэ, фи нэкӏуми фи ӏэхэми щыфхуэ жери къыщокӏуэ. Щыфхуэ щыжиӏэкӏэ, а нэкӏум, а ӏэм къиубыдым псоми лъэбгъэӏэсын хуейуэра. Итӏанэ тэеммумыр андезым е гъусулым и пӏэ иувэ жытӏатэӏэ. Абы дэндей лъэбгъэӏэсын хуейӏэ псыр? А? Хуейщ. Нтӏэ, абы и пӏэ иувэри ауэдэ къабзэщ. Аращи, ӏэлъын ӏэрылъу щытмэ, жери. Зригъэкӏуэн хуей ӏэлъыныр. Е зыӏэрихын хуей. Абы и лъэгъэӏэсын папщӏэ. Лъимыгъэӏэсауэ щытмэ, хъуаӏым и тэеммумыр. Нэкӏум сыт къиубыдыр езыр? Пщӏэжрэ андезым сыпсэлъыхьам? Нэкӏум къиубыдыр. Мис а нэкӏум къиубыдым псоми лъэбгъэӏэсын хуей. Утоуэри, псори зыри къэмынэу. Э? Набдзэ лъабжьэ, мис мыбдеж нэхъ лъэмыӏэсхэм, псом хуэмыдэу. Э? Дэнэкӏи лъэгъэӏэсын хуей нэкӏум къиубыдым. Ари ара. Тэмэм. Хъер, мыбдеж занщӏэу етхуанэрей шэртӏым дымыкӏуэ ипэкӏэ. Нэкӏур итӏанэ ара, ара зыщыхуэдей. Итӏанэ жиӏэу къакӏуэрэ, хьэмэрэ нэкӏумрэ ӏэмрэ жиӏэу къыщыкӏуэрэ. Къурӏэным дауэ зэрыжиӏэр? Фи нэкӏуми ӏи жиӏэура, а? ӏи щыжиӏэкӏэ зэкӏэлъыкӏуэн хуейкъым етӏура? Ар япэ ибгъэщ хъунура? Ауэ нэхъыфӏыр дауикӏи къызэрыкӏуам хуэдэу къызэрыкӏуам хуэдэу пщӏынура? Япэ щӏыкӏэ нэкӏу итӏанэ ӏэр. Сытми ар фэрдкъым, шэртӏкъым, жытӏэн дыхуейуэра? Абы зэнэсыну Алыхьым хуищтыну. Хъуну, щтэ. Япэ щӏыкӏэ ӏэм дэплъу, итӏанэ нэкӏуми хъуну. Ауэ нэхъыфӏыр укъызэрыкӏуам хуэдэу пщӏынура? Плӏы хъуа ара? Етхуанэ шэртӏу жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм и ӏэм и нэхъыбэкӏэ. ӏэм и нэхъыбэмкӏэ. И ӏэ псомкӏи мэсхь ищӏын хуейщ жаӏэ. ӏэм и нэхъыбэ дауэдиз? ӏэпхъуамбэ дапщэ? Щы е плӏы, тӏу нэхъ мащӏэ. Хъуну, е зы ӏэпхъуамбэкӏэ, е ӏэпхъуамбитӏкӏэ ӏэ дилъауэ щытмэ, псори зылъигъэӏэсами хъуӏым жаӏэ. ӏэ жиӏэу къыщыкӏуэкӏэ, ӏэ, е ӏэ псори къеубыд, е ӏэм и нэхъыбэр къеубыд жаӏэ. Къывгурыӏуа? Ар етхуанэра? Ара? Еханэр. Еханэр тӏэу теуэн жаӏэ. Уи ӏэгумкӏэ. Э? Уи ӏэгумкӏэ тӏэу теуэн. Мис ари шэртхэм храгъэубыдэ. Ауэ узытеуэр зы щӏыпӏэ, зы щӏыпӏэм дей техуэми хъунущ. Зы нэкӏум щхьэ утоуэр, а? Итӏанэ ӏэм щхьэ утоуэ. А узытеуэр япэу узытеуам дей етӏуанэу утеуэжым хъуну. Абы щхьэ ягъэкӏыну. Къывгурыӏуа? Япэу узытеуам етӏуанэу утеуэж хъуну. Абы щхьэкӏэ мо щӏыр къагъэсэбэпа хъу, э? Щӏыр псым хуэдэ. Щӏыр псым хуэдэ. Нтӏэ ар зэбгъэщхьынур андез къыщыпщтэм и дей андезыпс къинам ебгъэщхьынура? Псы гуэр шынакъым къинам абыкӏэ къапщтэ хъуну андез? А? Нтӏэ андез къыбощтэ, и шынакъым къина. А? Абыкӏэ къапщтэ хъуну? Абы ещхьщ мы. Щӏырикӏи абы ещхьщ, жаӏэ. Тэмэм. А. Тэ, аращ, мис ауэдэу щытын хуей. Тэмэм. Ари къызыхахыжар хьэдис щыӏэ, дыкъеджауэ щыта, тэеммумыр теуэгъуитӏщ жери. Тэеммумыр теуэгъуитӏщ, зым зыр нэкӏум и теуэгъуэ, адрейр ӏитӏым ӏэфракӏитӏым нэсыхукӏэ жери. Мис апхуэдэу. Тэмэм. Итӏанэ езы утеуэн дыдэр шэртӏу щыткъым жытӏа, ауэ утеуэмэ нэхъыфӏщ. Ауэ уеӏусэми хъуну, ауэ утеуэмэ нэхъыфӏщ жаӏэ. Утеуэу щытмэ, псом хуэмыдэу сабэ щытелъым дей зэхуакухэми къыдыхьэну, ӏэпхъуамбэ зэхуакухэми къыдыхьэнурэ уи тэеммумыр нэхъ ирикъуа хъунущ. Аращ жаӏэр, ущытеуэм и дей уи ӏэпхъуамбэхэр зэӏухауэ щыгъэт, зэкӏэщӏэхауэ щыгъэт жаӏэ. Къывгурыӏуа? Тэмэм. Мис мыбдей хэту ӏэфракӏитӏри хохьэ мэсхь зыхуэпщӏынум, жаӏэ щӏэныгъэлӏ. Шафиӏий мэзхьэбми ауэдэу ар зэрыщытыр. А? Утеуа иужькӏэ, етӏуанэ теуэгъуэм и дей ар здэплъэнур мис абы нэс. Андезым ещхь, андезым ауэдэу ар зэрыщытыр. Абы и дэлили сыт жыпӏэу щытмэ, и дэлилыр къэзыӏуэтэжар Аммар ибн Ясир, а сахьабэ лъапӏэра, Алыхь арэзы зыхуэхъуну. Ауэ а сахьабим щым хуэдэу къиӏуэтэжащ жаӏэ. Зыр мыбы нэсу къиӏуэтэжа, яни ӏэгу къудейуэ. Адрейр ӏэфракӏэм нэс, ещанэр дэнэ нэс? А? Мыбы нэс, а? Дамэм нэс. Щым хуэдэу къиӏуэтэжа. Уеблэмэ езым щӏым зыхишыхьауэ къаӏуэтэж. Щӏы зэхэфхаӏэ. А? Аммар ибн Ясир. Нтӏэ. Гъусл къытехуати, псы яӏэтэӏыми, ӏэщым хуэдэу зыхэсшыхьащ щӏым. Тэеммум, а? Нтӏэ, зыхэсшыхьщ абыжми, нэмэз сщӏащ. Умар и гъусэти, Умар ищӏын идаӏым. Сэ абдеж гъусл телъу сщӏыну абыжи. А? Умар ищӏыха, Умар щыуа абдеж. Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къанэ къыжриӏэжа, ауэдиз хуейтэкъым абы жери. Атӏэ, утоуэри, уи нэкӏум зэ, утоуэри уи ӏэм зэ, жери. Мис абы къыщыхощыж зыми а хьэдисым уи ӏэгу, уи ӏэгум, жери. Ари Аммар къиӏуэтэжа хьэдис. Ауэ хьэнэфихэм абы жиӏам мо ӏэфракӏэм нэс жыхуиӏэр нэхъ къыхаха. Япэрауэ андезым нэхъ зэрещхьым папщӏэ, етӏуанэрауэ ӏэгум жыхуиӏэр ӏэфракӏэм ӏэфракӏэм хуэпхьыфынущ. ӏэгум жыхуиӏэр ӏэфракӏэри хиубыдэу къыбгурыӏуэфынущ, абы нэс. Модрей кӏэщӏу жиӏащ, жаӏэ. Итӏанэ модрей ӏэблэм нэс, ӏэблэри хэт жыхуиӏэр, ар-щэ, абы сыт и жэуапыр? А? Абы и жэуапыр мыр хьэдис гуэру къыщыкӏуа, атӏэ сахьаби гуэрхэм ящӏауэ къыхэщурази, абы ящӏа къудейр ирикъукъым, модрей хьэдисым ар щыпэщӏэувэм и дей. Тэмэм. Сытми ар нэхъ къыхаха хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэм. Иджы тэеммум и къэщтэкӏэ дыдэри. Дауэдэу къызэрыпщтэнур тэеммум? А? Щӏы къабзэ е щӏым щыщ къабзэ щыӏэщ иджы. Ауэдэм гъунэгъу зыхубощӏри, утоуэ, ара? Нэхъыфӏу утеуэныра? Е уоӏусэ. Икӏэ уоӏусэри, уи нэкӏум щыбоху, ара? Псори зэбгъэхьу уи нэкӏум щыбоху. Етӏуанэ утоуэри, псори зэбгъэхьу уи ӏэр ӏэфракӏэм нэс, ӏэфракӏэри хиубыдэу, ара? Зыкъэгъэшыпӏэри хиубыдэу. Абы нэс, нтӏэ, псори зыбогъэхь, япэщӏыкӏэ ӏэ ижь, итӏанэ ӏэ сэмэгур. Ара? Кӏэщӏура, ара къызэрыхэщыжри суннэм. Псори, псори, ахэр зэбгъэхьэн хуей. Ауэ модэ, модэ щӏыкӏи иӏэщ жызыӏа щыӏэ, хьэнэфийхэм ящыщ щӏэныгъэлӏ гуэрхэм. Утоуэри жаӏэ, нэкӏур бощӏ, псори зэбгъэхьыр. Итӏанэ етӏуанэ утоуэри, ӏэ сэмэгум и ӏэпхъуамбэ, и ӏэпхъуамбиплӏымкӏэ модэу ирыбогъакӏуэ. Псори зыбогъэхьэри, итӏанэ мы ӏэгу, мы ӏэгур къэна араӏэ, къыумыгъэсэбэпу. Мы ӏэгумкӏэ. Мы ӏэгур ӏэгум щыбохуэжри, мы ӏэпхъуамбэшхуэмкӏэ мыдрейми укъытолъэщӏыхьыж. Къыбгурыӏуа? Яни зэ къэумыгъэсэбэпа етӏуанэ мыдей къыщыбогъэсэбэп. А сэмэгуми апхуэдэ къабзэу жаӏэ. Ар къызыхахар нетӏэ жысӏарэ зэ къагъэсэбэпар етӏуанэ къамыгъэсэбэпын папщӏэ, ауэ апхуэдиз хуейкъым, жаӏэ, апхуэдиз хуейкъым. А? Нетӏэ ипэм зэрыжысӏам ещхьу пщӏыу щытмэ, псом нэхъапэр зыщӏэбгъэхьэнра, сэбэп гуэрым итын хуейкъым ар. Тэмэм. Дапщэ хъуа шэртхэр? Хы хъуа. Къыжыпӏэжыфыну. Нет, итӏанэ щхьэусыгъуэ щӏым щыщын къабзэнра, итӏанэ тӏэу теуэн, тӏэу теуэгъуитӏу щытын. А? Псори зыщӏэгъэхьэн. Ага, и ӏэм и нэхъыбэмкӏэ къищтэн. Ара, хы хъуа? Абыхэм хэтым мыдрейхэр ищтэура? Ебланэ. Ебланэр шэрт хуэдэу къыпхуэщтэнукъым, ауэ сытмикӏи мыри пщӏэн хуейщ жаӏэу къыхагъэхьура, къыбгуроӏуэ мыр езыр. Яни тэеммумым тэеммумыр къыщӏэпщтэ мыхъун щхьэусыгъуэ гуэр щымыӏэн жаӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхум тэеммум къыщищтэм и дей теуа иужькӏэ и нэкӏум щихуэри, итӏанэ андезыр зыкъутэн гуэр къыщыщӏа. Хъурэ абы тэеммумыр. Акӏэ пищэ хъун, хьэмэ къыщӏидзэжын хуей. А? А? Къыщӏидзэжын хуей. Андезым дей дауэ? Андезым хуэдэӏэ? Андезым андез цӏыхум къищтурэ и нэкӏур итхьэщӏа иужькӏэ андезыр зыкъутэн гуэр къыщыщӏа. А? Пищэ хъуну акӏэ? Нетым мэкъут. Андезым дей щэ? А? Хьэуэ. А лэжьыгъэр езыр а лэжьыгъэр. А? Пэублэ иӏэ, кӏэух иӏэ. А? А пэублэмэ кӏэухмэ я зэхуакум ар зыкъутэн гуэр, абы къемызэгъын гуэр къыдэхъуэу щытмэ, зэхэкъута мори. А? Андезым езым и кӏуэцӏкӏэ рукн хэт. Мис а рукнхэм щыщ гуэр пкъутауэра. Тэеммумри апхуэдэ къабзэщ. Ара щӏыжиӏэр а шэртхэм щыщ ауэдэ гуэр щымыӏэныр жери. Еянэ шэртыр мэсхьыр щыпщӏым и дей ӏэпкълъэпкъым ар лъэзымыгъэӏэсын гуэр темылъын. Псалъэм и хьэтыркӏэ щэ хуэдэу, е сэгъыз хуэдэу зыгуэр кӏэрымылъын. Андезым дей хуэдэура? Андезми хъуну мытатэ ауэдэу. Дей ара? Аращ Тхьэм жиӏэу щытмэ, тэеммум и шэртхэр. И хъуа ара? И хъуа. Адэкӏэ щӏэныгъэлӏхэм зи гугъу ящӏыр тэеммум. Нэмэз уэхътыр къимыхьэ ипэкӏи тэеммум къищтэну хуитщ цӏыху. Нэмэзым и уэхътыр къимыхьэ ипэкӏэ къищта тэеммумымкӏэ нэмэз ищӏ хъунущ и уэхътыр къэсу щытмэ. Ар къыщӏыхагъэщыр нэгъуэщӏ зыгуэр жызыӏа щыӏэщи ара? Нэгъуэщӏ зыгуэр жызыӏа щыӏэ, сыт жаӏа? А? Уэхътыр къохьэри, къыбощтэри, бощӏ, икӏыжа иужькӏэ мэкъутэ, и лэжьыгъэр еух жызыӏа щыӏэ. Ауэ нэхъ пэжыр мыра. Уэхътыр къимыхьэуи пщӏыну ухуитщ, къэпщтэну ухуитщ. Абы щытмэ, дэлилхэр, аят ирехъу, хьэдис ирехъу. Утӏыпщауэ къэкӏуа уэхътым ипэ къихьа иужь жиӏэу зыри жиӏэ. Абу Зэр къиӏуэтэжа хьэдисым илъэсипщӏкӏэ псы умыгъуэтми, анде тэеммумыр муслъымэным и андезщ жиӏэу къокӏуэ. Абыи къыхощ ар. Итӏанэ тэеммумыр гъуслымрэ андезымрэ я пӏэ иувура, тэеммумрэ гъуслымрэ андезымрэ нэмэзым и шэртӏура, ара? Нэмэзым и шэртӏура, шэртӏыр ипэ ищ мэхъу дэ лэжьыгъэм. Хъуну андез къапщтэ уэхътыр къэмыс ипэкӏэ? А? Хъуну. Абыкӏэ пщӏыж хъуну нэмэз дэнэ? Хъуну, мыри ауэдэ къабзэщ, абы ипэ щиувэкӏэ. Тэмэм. Дапщэри пщӏ хъуну? А? Дапщэри пщӏ хъуну? Абы и гугъу тщӏыну Тхьэм жиӏэу щытмэ. Итӏанэ, дауэдиз нэмэзи фэрд ирехъу, псапэ нэмэз ирехъу, иджыпсту пщӏы ирехъу, упшыныж ирехъу, дауэдиз ири пщӏ хъуну. Абы и дэлилыр нетӏэ жытӏара, утӏыпщауэ къэкӏуа, утӏыпщауэ къэкӏуащи, ауэдэу къэгъэнэн хуей. Иджакӏэ тэеммумыр зыкъута, тӏу щӏэныгъэлӏхэм къыхагъэщ. Япэр тэеммумыр зи пӏэ иувар зыкъутэм тэеммумыр екъутэ жаӏэ. Дауэ абы къикӏыр? Андезыр зыкъутэ, гъусл зыкъутэ, тэеммумыр екъутэ. Къывгурыӏуа? Тэеммумкӏэ цӏыхум нэмэз къищта иджы тэеммум. А? Иужькӏэ андезыр зыкъутэ гуэр къыщыщӏа. Екъутэ. Къывгурыӏуа? Ар зы. Етӏуанэ. Дауэ къыщыхъурэ етӏуанэ? Щымыӏэжын, а? Ар зыхуимыгъэдэрэ. А? Щхьэусыгъуэ щымыӏэжмэ. Ани псы къигъэсэбэпыну ауэдэ лъэкӏыныгъэ иӏэ хъумэ. А? Ауэдэ лъэкӏыныгъэ иӏэ хъууэ щытмэ. А? Уеблэмэ нэмэзым тетуи. Нэмэзым тету псы къижыжащ. А? Уку андез къэпщтэну къута. Къута. Андез къэпщтауэ укъэкӏуэжу пыпщэж хъуну нэмэзым. Амэ ипэ щӏэдзыжыну. А? Тэнэ здэкӏуэну жыӏэ. А? Сыт щӏэхъуну? Уэ тэеммумкӏэ къапщтэри, ухуитта къэпщтэну? Ухуиту пщӏа, узыхуитым нэс унэсри, псы къижыжа. А? Тэеммум къута, андезыр къута иужькӏэ макӏуэри къащтэжри къытоувэж нэмэзым, пащэж адэкӏэ, а? Нэхъыфӏра? Ауэ езыр здынэсара, имамыр здынэсара, езым и нэмэзыр щыпичам дей пищэжыну. Къэкӏуэжа иужькӏэ, ауэ мыдей, мыдей абы ещхьра зыхуейр. Мыдей тэеммумрэ андезымрэ зыдегъакӏуэ. Хъуну а итӏу зэгъусэ здищӏ. Зэра ӏуэху. А? Дауэ? Сэ, сэ зыри жысӏэну. А? Андезыр ухуейуэ къутауэ щытмэ, нэмэзыр къута, ауэ ухуэмейуэ къутащ. А? Ауэдэм и дей уокӏуэри къыпощтэжри пыбощэж нэмэзым здынэсам адэкӏэ. А? Урихьэлӏа ауэдэ? Делали, да? Потом вода появилась. Прекратил намаз, пошел воды, ну, там, где взял, или возвращайся, и заново начинаешь, или где остановился. Сщӏам, ар Валерэ зыхутрихигъэкӏынура? Сщӏам ар. Дэрс къакӏуэм Алыхьым жиӏэу нэхъ зэхэхауэ вопросым дгъуэтыжу щытмэ, жытӏэ. Хьэуэ, хуейкъым. Хуейкъым. Умыщӏэмэ, хуейкъым. Уэхътыр имыкӏауэ щытми пщӏыжын хуей. Уэ, уэ уи пщэм дэлъыр пщӏа. Алыхьым къызэрыбжиӏам хуэдэ бгъэзэщӏа уи нэмэзыр. Пщӏыжын хуейкъым зырикӏи. Тӏэй, дэнэ а псы къигъуэтар и андезми и гъусылым хурикъун хуэдэу щытын хуей? Я псы зрихьэлӏэжар, я псы къижыжар. Мырауэ щытмэ, щымыӏэм хуэдэ, щымыӏэхэм хуэдэ. И андезым хуримыкъуну щытмэ, щымыӏэхэм хуэдэщ. Тэмэм? Псалъэм хьэтыркӏэ гъусыл зытетыр псы къигъуэта андез кърищтэфын хуэдэ. А? Андез къищтэн хуей абы? Хуей. Къытехуэ. Тэеммумкӏэ щхьэщихынура? Тэеммумкӏэ щхьэщех. Иужькӏэ и андезыр къутащ. Псы щыӏэ андез къызэрищтэн. Тэеммум етӏуанэу къищтэн, амэ андезкӏэ ищӏыну нэмэз. Къывгурыӏуа? Къывгурыӏуа? Сыту жысӏа къывгурыӏуа? А? Цӏыхум гъусыл телъ, зигъэпскӏыжын хуей. Псы щыӏэ. Псы тӏэкӏу щыӏэ, андез кърищтэфыну хуэдэу. Ауэ ар хурикъуну. Аращи, фӏы псы зыщогъупщэ. Тэмум къищта иджы. Тэмумкӏэ щхьэщиха нэмэз ищӏа. Тэмумыр къута. Псы щыӏэ, андезым хурикъун хуэдэу. Андез къищтэн хуей, хьэмэрэ тэмумкӏэ аргуэру аргуэру нэмэз ищӏ. Гъусылыр щхьэщытхам, гъусылым махуэ зэфӏэкӏа, блэкӏа. Икӏи андезыр къута, мыбы иджы бгъэдэлъыр андезыншагъэра? Андезыншагъэр щхьэщызыхын псы щыӏэ. Щхьэщихын хуей. Андез къещтэ. Ауэ иужькӏэ псы зригъэпскӏыжыну игъуэту щытмэ, къэкӏуэну нэмэзым папщӏэ зигъэпскӏын хуей, блэкӏахэм ипшыныжын хуей. Къывгурыӏуа? Хуейкъым. Хуейкъым. Вот гусель надо сделать воды только на андез. Берешь это, яма делаешь, делаешь намаз. А потом сломался. Андез. Андез надо взять, да? Да. Псы щыӏэмэ. Андезым фӏэкӏа хуримыкъуну псы щыӏэу щытмэ, андез къыбощтэ. Къыбгурыӏуа? Итӏанэ псы къижыжынкӏэ хъуну, псы згъуэтынкӏэ хъуну жыпӏэу мис апхуэдэу гугъэ ин щыӏэу щытмэ, цӏыхум и нэмэзыр игъэгувэмэ нэхъыфӏщ жаӏэ. Уэкътыр имыгъэкӏыу, итӏанэ макрух жыхуаӏэ зэманым нимыгъэсу игъэгувэу, итӏанэ ищӏмэ нэхъыфӏщ жаӏэ. Гурыӏуа? Абы щытмэ, абдежым де нэхъ нэгъэсауэ ищӏыну. Нэхъ нэгъэсауэ ищӏыну. Ара? Макрухыр нэхъ къыздыхэщыр ичындым дера. Ичындым дыгъэр а гъуэжь хъун уеплъыфу, мис апхуэдэу хъун щӏидзауэ щытмэ, абдей макрух пщӏыну. Уеблэмэ хъужыну жызыӏэ щыӏэ, абы нэмыгъэс хъуну ичынды нэмэзыр. Фарз, да фарз. Абы нэмыгъэс. Тэмэм. Тэмэм, ящӏын хуейщ, къуэш. Ауэ ӏэмал иӏэу щытмэ, нэбгъэс хъунукъым абы. Ичындым и уэхътыр къапщтэмэ, дыгъэр къухьэху. А дискыр къухьэхукӏэ итщ. Ауэ уэхътыр тӏууэ зэхез. Сыт жыпӏа? Ирохьэлӏэ, абы уэ ухуейуэ ебгъэхьэлӏэн хуейкъым ар. Ауэ мис апхуэдэ ӏэмалыншагъэ щытмэ, абы и ӏуэхур щхьэхуэу. Тэмэм. Иджы а тэеммум и суннэтхэр жытӏэн. Пщӏы мэхъу жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм и суннэтхэр. А къыжытӏахэм къыхиубыдэ арауэ къытегъэзэжауэ, япэр щӏым утеуа иужькӏэ уи ӏэр уи ӏэм хуэдэу къыдэбгъэзеин, итӏанэ ебгъэзыхыжын жаӏэ. Ауэдэ къыхощ, ура, зыкъыдэбгъэзеиныр, ар зы суннэт ебгъэзыхыжыныр, ар етӏуанэ суннэт, ещанэр кӏэрыбгъэтӏысын, яни бутхыпщӏын уи ӏэр. Ар ещанэра, еплӏанэр ӏэпхъуамбэхэр зэкӏэщӏэпхын, ӏэпхъуамбэхэр зэкӏэщӏэпхын. Ущытеуэм и дей ара? Етхуанэр Алыхьым и цӏэ жыпӏэн ипэм къихуэу, къыумыщтэ ипэкӏэ. Андезым ещхь, ара? Еханэр тэртиб щыӏэн жаӏэ. Лӏо тэртибыр? Зэкӏэлъыкӏуэ, дауэ зэкӏэлъыкӏуэну? Япэ нэкӏу, итӏанэ ӏэр. А? Ебланэр аль-муала. Аль-муала сыт? Аль-муала зэман кӏыхь къыхуумыгъэкӏыу къэпщтэн тэеммумыр. Абы къикӏыр сыт? Утеуа, нэкӏум хуэпщӏа. Абы иужькӏэ зэман кӏыхь къыхуумыгъэху. Утеуэу ӏэм и дэплъэн. Къыбгурыӏуа? Яни утеуэу уи нэкӏум дэплъу, уежьэжу, итӏанэ къэбгъэзэжу, утеуэу уи ӏэм тумылъэжурэ, итӏанэ сунэтым уебэкъуа хъуну. Дапщэ хъуа, блы хъуа? Еянэр ижьымкӏэ щӏэбдзэн. Дауэду ижьымкӏэ? Нэкӏум ижь иӏэ? А? Я, нэкӏум, нэкӏур зыпщӏэр. Ара жыпӏэщ. А? Ара. Ебгъуанэр утеуэн. Утеуэныр фарду жыдатэӏэ. Уепсэн, утеуэн, теуэпэн. Етӏанэр, мис а зэрыжытӏам ещхьу, а къэщтэкӏэм тету къэпщтэн жаӏэ. Яни псори зылъэбгъэӏэсу дахэу къэпщтэн. Мис апхуэдэщ. Мыхэр мустахьэбщ, жызыӏа яхэт щӏэныгъэлӏым. Тэмэм. Итӏанэ тэеммумыр андез зымыӏыгъми, гъусул зытелъми, ауэдэгъэпси цӏыхубзыр мазащхьэ жыхуаӏэм, нифас жыхуаӏэм къыхэкъэбзыкӏа иджы. Псы игъуэтым, абы икӏи къищтэну хуитщ тэеммумкӏэ. Ара? Аджытмэ, нифас хьайд зиӏэ джунубым ещхьщ, джэнабэ зиӏэм ещхь къабзэу. Зэгъусэу къокӏуэ, а къыздокӏуэ. Хьэдисхэм нэхъ къыхэщыр джэнабэра, ауэ мори абы ещхьщ. Ара Тхьэм жиӏэу щытмэ, нэхъ дызыхуейуэ дэ къысщыхъур, тэеммумым ехьэлӏауэ. Къонэ ӏэджи урихьэлӏэнкӏэ хъуну гуэхэр, ауэ нэхъ и купщӏэр мыра Тхьэм жиӏэу щытмэ. Итӏанэ мы зыри икӏи щытыжын псы, псы щыӏэ, ауэ къищэхуу фӏэкӏа, къищэхункӏэ фӏэкӏа псы щыӏэ, къищэхуфынура нэгъуэщӏ ӏэмал иӏэ, къищэхун хуей апхуэдэм и дей, къищэхуу андез къищтэн хуей, хьэмэрэ тэеммум, а? Ауэ дызэрыщӏыр исту. А? Хузэфӏэкӏмэ къещ. А? Хузэфӏэмыкӏмэ, хузэфӏэкӏмэ къещэху, хузэфӏэмыкӏмэ тэеммум къещтэ, ара? Хьэуэ, гъунэгъуу ящэ, ар зи гугъу тщӏыр. Итӏанэ щӏэныгъэлӏхэм жаӏэр абы теухуауэ псыр зэращэ, къызэращэр псы зэращэ хабзэм хуэдэу щытын хуейщ жаӏэ. Яни уасэ егъэлея къыбжимыӏэн жаӏэ. Уэ узэрыхуэныкъуэр къигъэсэбэпу жамыӏэ уасэ гуэр жиӏауэ щытмэ, къэпщэхуну уи пщэм дэлъкъым жаӏэ. Угурыӏуа, хузэфӏэкӏми дэ. Мис ар икӏи зэвгъащӏэ. Упщӏэ фиӏэ зыгуэр алъагъэм теухуауэ? Хъуну нарзанкӏэ къапщтэ андез? Бгъуэтмэ? Хъунущ Тхьэм жиӏэмэ. Ау. Дауэду? Мыхъуну щыткъым ар, ауэ ауэдэукъым абы. Зыгуэру кӏэрыбгъэщэщынура е мис мыуэду уеуэу, езыр зылъомыгъэӏэс. Лицо и кисти рук, вот хадисым кисти рук делают? Э, щас. Нэхъыбэм ара жаӏэ къапщтэу. Нэхъыбэм ара. Э. Ауэ дэ тӏэкӏу едгъэгъумэ нэхъыбэщ. Сымаджэр щхьэусыгъуэ иӏэу тэеммум къищта иужькӏэ, а узыр щхьэщыкӏамэ ипшыныжын хуейщ. А, тэмэм, адэ. Зыгуэрым щышыныр, да, цӏыху гуэрым щытын. А, понятно. Уи гъунэгъу псы иӏэмэ, псы щыӏэкъым къижым, уи гъунэгъу псы иӏэ щӏигъэжауэ. Уелъэӏун хуей? Хуей, дауэ къыпщыхъурэ? А? А ущӏэлъаӏуэ мыхъунухэм щыща? Сыт жесӏэну? Сэ зыгуэр жысӏэнура ар жымыӏэу? Зыгуэрым жиӏауэ сэ жыхьэнэмэ лъэмыж, жыхьэнэмэм лъэмыжу сытралъхьауэ зэпрокӏ псори икӏи. Тэмэм. Абы теухуауэ зыгуэр щыӏэт. Мис жиӏэр и гъусэм псы иӏыгъщ икӏи, езым иӏыгъкъым. А? Елъэӏун хуей, хуэмей. Емылъэӏуу занщӏэу теувэрэ тэеммумкӏэ къищтэу нэмэз ищӏмэ мэхъу. Имам Абу Хьэнифэ. Абы щытмэ, нэгъуэщӏым ейр езым, езым иӏэ, нэгъуэщӏым иӏэ щхьэ езым иӏэ. Итӏанэ улъэӏуэныр цӏыхум зегъэпудыжа, зигъэпудыжа мэхъу. Итӏанэ тӏэкӏу хьэлъэу щытщ жаӏэ. Хьэлъэу щытщ. Мис абы къыхэкӏыу щӏэлъэӏун щыӏэ. Ар имам Абу Хьэнифэ жиӏауэ щыӏэ. Ауэ мыдрей тилмизитӏым елъэӏун хуей жаӏэ. Абы щытмэ, щӏэлъэӏу псы щхьэ улъаӏуэмэ, абы зыри ауэдэу хэлъкъым жаӏэ. Къуат хабзэр, псы яубыдым цӏыхухэм, къыпхуэупса ауэдэу къудей къыпхуащӏауэ къащыхъукъым, псы къуата щхьэ. Аращи, къомыгъанэу уелъэӏуныр къепхынущ. Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалами зыгуэрхэм щӏэлъэӏуауэ, а мащӏэ гуэрхэм теухуауэ, е зыгуэр къысхуэший, е зыгуэр къызэт жиӏауэ, ауэдэу къыхощыж. Тэмэм? Языныкъуэхэм зэрыжаӏэмкӏэ тӏури зыщ жаӏэм, Абу Хьэнифэ жиӏэр икӏи модрей тӏум жаӏэр икӏи. Абу Хьэнифэ жиӏар щӏыжиӏар елъэӏумэ къримытыну хуигъэфащэу щытмэ, щӏелъэӏун щыӏэ. Абы я зыбгъэпудыжурэ ауэ сытми икӏи. Ауэ селъэӏуми къызитыну, мыбы зырикӏ хэлъкъым, мыбы жиӏэу щытмэ, елъэӏун хуей. Гурыӏуа? Аращ Тхьэм жиӏэу щытмэ. Модрей унэӏутым хуэдэ хъуӏым ар дауикӏи, уаджиб жиӏэу. Ауэ диным ткӏийуэ фэрд жиӏэу жиӏам нэмыщӏ, езы цӏыхухэм я зэхуакум я зэхэтыкӏэм елъытауэ фэрд хъугуари щыӏэ, ар мис абы щыщу къыщӏэкӏын. Ар жиӏэщ, едэӏуэну адэм. Иджы ар щыӏэу ауэдэу къозыгъэщтэн, къыщӏэпщтэн щыӏэкъым тэеммум. Хъуну, да. Хъуну. Ар къызэрыпщӏэнур пӏэ къытринэу щытмэ, телъыращ аби, мэхъу жаӏэ. Пӏэ къытримынэмэ, мыхъура. Ауэ ар за сиденье щытхьэм хуэдэ абы и гурыӏуэгъуэ. Мырауэ нывэ щытмэ, телъ темылъу зыри ягъэкӏыну. Итӏанэ а нывэр къыщӏэпхьуэ сымаджэм ебгъауэ хъунущ, абы зыгуэр щӏухыкӏа нывэ хъурей цӏыкӏу къыщӏахьэкъым. Нывэ хъурей цӏыкӏу хъуну? Хъуну си гугъэкъым сэ. А уи ӏэгур техуэн, абы къыщӏиубыдын. Ауэдэу щытын хуей. Армырауэ щытмэ, а ӏэм кӏэрылъыр етӏуанэу нэкӏум щыпхуар ӏэм щыпхуэж хъуӏым-тӏэ. Нэкӏум щыпхуар ӏэм щыпхуэж хъуӏыми, мор абы ещхь хъуну, цӏыкӏуу щыту щытмэ. Ара? Упщӏэ адрей урокхэм блэкӏам лъы, андез зыкъутхьэм лъым жытӏа кӏуэцӏым лъы пӏащӏэ тӏэкӏу икӏамэ, ӏупсыр плъыжь къищӏу. Абы икъуту, гъуэжьу щытмэ, икъутэкъым жытӏа гъуэжьа гъуэжь къудей къищӏу. Иджы дзэм езым за е уедзэкъауэ лъы плъэгъуа, ауэ ауэдэ лъы мащӏэ тӏэкӏу убзынтхарэ хэлъмэ, абы икъутэу. Къижауэ щытмэ, икъутэну мащӏэ куэдми, псыраӏым ар зэлъытар. Дзэлым къыдэжауэ щытмэ, къижамэ, мэкъутэ жытӏа. Жьэ кӏуэцӏыр икӏи щӏыбым щыӏэхэм щыщ кӏуэцӏым щыӏэ. Ауэ модрейр кӏуэцӏым къикӏарэ, ара сэ зэсщӏыжыр. Уедзэкъам просто лъы тӏэкӏу кӏэрылъу шхыным плъэгъуамэ. А тӏэкӏур ягъэкӏынукъым абы мыӏэрысэ едзакъэрэ абы лъы гуэр кӏэрылъу щытмэ. Ар къижа, къижауэ къэплъытэнукъым абы. А? Къыкӏэрыкӏауэра? Къимыжу къыкӏэрыкӏауэра? Къыкӏэрыкӏам щыщмэ, абы щхьэ андезыр къутэкъым. Дэ жытӏар къикӏыу къежэхын жытӏа. Мобы зыри къежэхакъым, атӏэ къыкӏэрыкӏауэра? Сызагъэкӏыну сщӏэкъым сэ, ауэдэ мащӏэхэм гугъущ ауэдэ цӏыхум зыщихъумэну. Дауэ къызгурыӏуакъым. Хьэнэфийхэм нэху нэхъ къебгъэщӏу пщӏымэ нэхъыфӏщ жаӏэ. Пщэдджыжь нэмэзыр. Пять минут, 10 минуткӏэ щыӏэм. Уахътэ къихьа иужькӏэ, дауэдиз зэман дэкӏын хуейр нэху къэхъун папщӏэ. А? Нэху. А? Мис ауэдэу пщӏымэ нэхъыфӏщ жаӏэ. Ауэдэу нэхъ къыхощыж хьэдисхэм щэхьабэхэм жаӏамкӏэ. Ауэ дыгъэ къыкъуэбгъэкӏ хъунукъым. Нэху щыщым дера. Аращ абы сщӏэжыр. Уахътыр ӏыхьищу бгуэшмэ, угуэшу ипэ ӏыхьэм ипщӏыхьар нэхъ псапэ къыпокӏуэ, етӏуанэ ӏыхьэм тӏэкӏу нэхъ мащӏэ. Ар и аслыра, а лъабжьэра, а лъабжьэм утезышын гуэр щымыӏэм. А пщэдджыжьым теухуауэ а лъабжьэм утезышын гуэр щыӏэзи, ауэдэу къащта щӏэныгъэлӏхэм. Нэху къэхъуауэ пщэдджыжьыр. Нтӏэ. Ара Тхьэм жиӏэмэ. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.